Melt Forum on ellu kutsutud ja kokku kutsutud Tallinna Loome inkubaatori poolt ja siin kohtuvad ühes tootmisettevõtted kui ka tööstused, kui ka loomulikult loovad ettevõtjad ja loovtööstus. Me oleme veendunud, et loovemajanduse ja tööstuse vahel silla loomine on hädavajalik. So people from different fields come together and then they start having a conversation together and then they can create something that not single one of them could have invented individually. Paneeli teema oli loomemajanduse ja tööstuse koostöö, mis on igal pool maailmas raske, et kuidas seda teha. Tootja probleem seisneb selles, et ta lähtub iseenda võimalustest, oma tootmisvahenditest ja oma tootmisbaasist. Tarbija huvitub sellest, mis tale väärtust loob. Need kaks asja pruugi omavahel kokku minna. Selleks on vaja disain mõtlemist. Siin on suur hulk inimesi, kes ühiste loengute, ühiste kohvipauside ajal saavad mõtted vahetada, uusi tutvusi leida ja miks mitte ka nagu uusi äriplaane genereerida. Ma arvan, et kõige olulisem oli see, et see loomemajandus ja tõeline tööstus järjest läheneb üksteisele. Business people and creative people speak really different languages and I think it's good to get them together to find common goals and to be able to interact and try to understand what the pathway to the future could look like. It's exciting. For us, it's really important to share the knowledge, but also to tell the things that we encountered, to the lessons that we learned, so that the people that listen to your presentation can learn from your mistakes. Ma arvan, et Eesti peamine eesmärk ongi eksportida ja ma arvan, et kõik üritused, mis eksporti soodustavad, on kõigile kasulikud. Tuleb vaadata niisugune koostööpartner, kellel ei ole nii kolossaalsed soovid ja arvestada tuleb ka seda, et nemad ei taha ka kogu eksporti võtta ühes kohast. Et ega äri ei tehta ju firmade vahel, et äri tehakse ikkagi inimeste vahel. Et selles mõttes ma arvan, et sellist üritust on super hea. Ükski hea asi ei sünni kunagi ilma koostööta, ilma hea meeskonnata ja meeskonnas peavad olema inimesed, kellel on erinevate valdkondade kogemus. Ma arvan, et kõigepealt tuleb teineteist ära kuulata, siis teineteisesse uskuda ja küll siis hakkab see koostöö ka klappima, et ega siin muud ei olegi, tuleb lihtsalt koos tegutseda.